dia bapiti kakonyo urang ba urusi lupo pari wa balon barisi. Paguna de urang banyak pandailah tentu nan ketuladan usah bagati si diri awak ko jaso urang nan diharokan janganlah sampai yang ngota balinan jadianyo abih tajuan nan kasansai si badan diri seso mangko manyasar. Sampai ongonyo tabali nan jadianyo abita juang nan kasansai si badan diri seso mangko anyasar. Paguna de urang banyak pandailah tentu nan ketuladan usah bagati si diri awak ko jaso urang nan diharokan janganlah sampai yang ngota balinan jadianyo abih tajuan nan kasansai si badan diri seso mangko manyasar. Kita bakal
jadi